oleme jõudnud Tõnismäele Toompeast lõunasuunas paiknevale künkale, mis on saanud oma nime siin juba hiljemalt 15. sajandil asunud Püha Antooniuse kabeli järgi. Kabel hävis küll Liivi sõjas, aga 1670. aastatel rajati siia samale künkale puidust Kreeka risti kujuline kirik, mis oli mõeldud Toompea alevi ja Toompea eestlastele ja soomlastele, ning kirik sai nime Rootsi kuninga Karl 11. järgi. See kirik hävis põhjasõja käigus ja hiljemalt 19. sajandi teise poole alguses hakati pidama plaani siia samasse Tõnismäele ühe püsiva kiriku rajamisest ja 1870. aastal valmis Kaarli kirik uusromaani stiilis, kus me vestleme peagi koguduse õpetaja Jaak Hausiga. Oleme Tallinna Kaarli kirikus ja minu vestluskaaslaseks on täna Kaarli kogudusõpetaja Jaak Aus. Ja räägime luterlikust pühakojast, sellest, mida me siin näeme ja mida see tähendab. Ja esimene küsimus sulle olekski, mis on luterlikule kirikuarhitektuurile iseloomulikud detailid? No, detail on alati väike. No, nii öelda. Et selles mõttes võiks ütelda, et luterlikus kirikus väga detaile ei ole. Sellepärast, et kui kirik on ehitatud, nii nagu Kaarli kirik on ehitatud perioodil, mis juba on ikkagi nii-öelda protestantluse vaimus ehitatud, ehk siis 1870 see kirik valmis sai, siis ega siia ei olnud ette nähtud väga palju detaile, just nimelt selle tõttu, et kuna luterlikus traditsioonis see kiriku lihtsus ja see, et meie pilk ei oleks kuskile pööratud ära, et me ei mõtleks mitte pühakute peale ja ei mõtleks vitraaside kauniduse peale või kaunite laemaalingute peale või muude kujukeste, skulptuurikeste ja oluliste asjade peale, mis mingil hetkel on kirikus peetud oluliseks, vaid me keskenduksime Jumala sõnale, siis need detaile siin kirikus väga palju ei leia. Kui nendest väiksematest detailidest rääkida, siis siin on kindlasti see, mis luterlikule kirikule on omane, on see sõnakesksus ja võt siit võib leida kirikust küll mitmeid selliseid pühakirja kohti. Üks on siin altari kaare kohal, tulge minu juurde, aga ka ütleme siis kõigi uste kohal ja samuti ka seinte peal on siis teatud pühakirja tekstid, mis on siis siia kirikusse pandud. Kui nüüd suuremate asjade juurde minna, siis loomulikult ka luterlikus kirikus on kaks sellist peamist punkti. Üks on altar ja teine on loomulikult kantsel. Kantsel siis selleks, et inimestele jutlust ütelda, et siis neile Jumala sõna lahti seletada ja altar siis selleks, et ka armuloode pühitseda, aga noh, ütleme, et tegelikult ka ju läbi aja on teada, et altar on ka olnud see koht, kus on jumalateenistust alustatud, kus on pihitalitus, kus on armulaud, kus on kirikupalve, kui õnnistamiseni välja, et see kõik on siis altarisse toodud, kuigi ka viimastel aastatel paljudes kirikutes on kasutusele võetud ka pult, nii ka meie kirikus on kasutusel ka pult, nii et meil on, ütleme, teenistuse mõttes siis kolm kohta, kus me teenistust peame, on altar, kantsel ja pult. Ja noh, kui veel ühest detailist rääkida, siis luterlikus kirikus on alati olulisel kohal ka orel, ehk siis ka küll katoliku kirikutes orel on olemas, ei saa öelda, et ei ole, aga kuna kirikumuusika on luterlikus kirikus olnud eriliselt kuidagi esile toodud ja koraal, siis ka alati orelile pööratakse suurt tähelepanu, et ka siis, kui meil siin kirikus külalised käivad, siis ma alati ütlen jah, et meil on altar, meil on siin kantsel ja meil on ka orel. Väga tore. Kantslist kui jutluse ja pühakirja seletamise kohast oli juttu, altarist kui armulaua seadmise paigast, aga kui vaadata Kaarli kiriku altarit, siis on näha, et siin
oleks nagu lausa kaks altarit. Miks see nii on? Mina tahtsin nii. No, kõige lihtsam vastus, aga seletusele juurde on see, et see mõne inimese jaoks on tundunud sellise, noh, kuidas ma ütlen, nagu liikse võimendamisena või noh, ütleme, et noh, sellise liialt esile toomisega, aga mulle meeldib üks selline mõiste, mille nimi on Kristuse kesksus. Ja mulle meeldib seda just nimelt ka armulaua seadmise mõttes mõelda nõnda, et kui me armulaua pühitseme, et siis ei ole Kristus mitte vaimuliku, noh, nii-öelda kõhu ees või siis, et kui ta on seljaga rahva poole ja siis siin altri peal toimub pühitsemine ja toimub kõik see, mis on armulauga seotud. Et mulle väga nagu meeldib see, et kui altar on nii-öelda sümboolselt koguduse keskel, ehk siis kui me armulaudaga pühitsemine, et selles pühitsemisprotsessis on ka nii-öelda kogudus kaasas. Ja see on mulle nagu hästi selline südamelähedane mõte, et ma hea meelega isegi võiks öelda, et kui kirikul ei oleks muud otstarvet kui ainult pühapäevane ja missa ja kui õnnestuks ka esimesi pinkisid pöörata teist pidi, siis ma paneksin selle altri hoopis siia suure kroonlühtri alla. Eks siis moodustuks nagu, ütleme, kogudus ümber selle altari, et kui armulaudu pühitsetaks, et siis me oleme kõik koos selle altari ümber. Ehk siis see on nagu sellest mõttest tulnud. Ja kindlasti noh, paljudes kirikutes, kus ka altar on ettepoole toodud, on see ajalooliselt noh, varem ilmselt nii olnud või on ta ettepoole toodud või siis on mingisugusel muul põhjusel, aga siin konkreetselt Kaarli kirikus, miks meil on kaks, on siis see, et me leidsime, et see vana altar ikkagi teda ära ju ei kaota, et lasta ikkagi täidab oma väärikat funktsiooni selles kirikuarhitektuuris edasi, aga et toome siis ettepoole teise juurde. Et kas võib öelda, et sellega on täidetud ka Martin Lutheri igatsus, mis ta oma liturgilistes peateostes välja toob, et altar ei pea jääma nii, nagu tema ajal oli kombeks vastu kiriku idaseina, vaid pigem rahva poole, et kuna ka Kristus oli õhtu sööma ajal pöördunud oma jüngrite poole. Ma ei ole ise seda lugenud, aga kui sa Joel niimoodi ütled, siis ma hea meelega selle alla kirjutan ja hea meel on sellest, et sa mulle hea argumendi andsid, et kui järgmine kord keegi mu käest küsib, siis ma saan öelda, et see oli ka juba Lutheri soov, et Joel siim teab seda. Niimoodi Martin Luther kirjutab. Kui inimene tuleb kirikusse ja juhtub Jumala teenistusele või mõnele muule vaimulikule sündmusele, talitusele, mis siin toimub, siis ta näeb seda, et vaimulik, kes Jumala teenistust või talitust juhib, kannab erilisi rõivaid. Mida võiks nende rõivaste kohta öelda? No, eks meil Eestimaal on ju tegelikult kahesugust lähenemist, et noh, meil on kasutusel musta laar, ja siis ka liturgilised värvid vaimulike riietuses. Ehk siis päris paljud vaimulikud ju Eestimaal kannavad ikkagi talaari koos lõkadega. Ja siis, kui ta on veel praas, siis ka veel sageli praaste krae sinna juurde, mis on valge krae siis selle talaarile asetatud. Ja seda võib kohata päris palju. Ja tõesti selles mõttes seal ei ole nagu näha sellist kirikuaasta rütmisest. Noh, ta on kogu aeg ühesugune. Kui nüüd kasutatakse kirikus teisi nii-öelda värvilisi liturgilisi riideid, siis kõigepealt on see, mis nii-öelda kõige esimesena selga pannakse, kui ma alustan albast. Kui on vaimulike, kes kannavad ka sutaani, siis pannakse selga sutaan ja siis alles alba. Ehk siis alba on see nii-öelda, ei taha öelda, et talaari aseaine, aga siis nii nagu pannakse selga talaar, nii pannakse selga ka alba. Ehk siis alba on see peamine rõivastus, mis siis liturgilise rõivastuse juurde kuulub. Ja noh, alba tähendus on hästi lihtne, ta on valget värvi, ta tuletab meile meelde seda Kristuse särki, mida Kristuski kandis nii-öelda tollel ajal selline, noh, tänapäeval küll ei ole nad ühes tükis kootud, vaid on nad tehtud ka mugavamaks, on tõmbelukk kuskil ja kuskilt on võimalik panna käsitaskusse ja nii edasi, aga ütleme, et sellise puhtuse, sellise
noh, ütleme valguse sellise headuse ehk siis positiivse märgina see alba endale ka selga pannakse, just nimelt ka meenutades siis Kristuse rüüd, mida tema kandis, siis pannakse selle peale vöö, mis näitab seda, et me oleme vöötatud, et me mitte omast vabast tahtest ei ole siin kõnelemas, vaid meid on kirik kutsunud ja seadnud, siis selle peale pannakse vaimulik paneb ka stoola, kui ta paneb selle pool viltu, siis on tegemist diakoniga. Ehk siis see ongi diakonistoola, me isegi kutsume neid nõnda, sest nad on natuke ka sageli nõnda lõigatud, et see diakonistoola on selline, noh, et otsad lähevad ilusasti langevad alla, mitte ei jää sinna kuskile nii-öelda valesti rippuma. Ja stoola funktsioon on sisuliselt, noh, võiks ütelda ka see sõna kuulutamise ameti seotus või kinnitus, see ike või koorem, mis on siis ülesandena vaimulikele peale pandud. Ja võt stoola on juba alati liturgilist värvi. See tähendab siis seda, et see on nagu esimene võimalus, et kui sa tuled kirikusse, näed, et kirikus on rohelised altarikatted, saad aru, aha, kirikuaasta roheline periood on. Ja kui kirikus näiteks ei ole üldse altarikatteid, aga vaimulik tuleb rohelise stoolaga, siis juba võib aru saada, et aha, see on kirikuaasta selline periood. Ja samuti ka kõik need muud värvid, mida siis kasutatakse, just ise loomustavad seda siis kirikuaastat. Ja kui on armulavaga teenistus, siis veel selle stoola ja alba peale käib veel selline riietusese nagu kaasula, mis mulle hästi meeldib. Soome keeles on selle sõna, see sõna kasuka, ehk siis meenutab Eesti kasukat ja see kaasula siis on tõesti kasutusel armulauaga jumalateenistusel ja on oma tähenduses siis seotud armulaua sakramendiga. Siin oli juttu, et on olemas isik nimega diakon. Kes ta selline on? Noh, Eestis on ta jällegi natuke teistmoodi, kui ta näiteks Soomes on. Soomes on diakon ikkagi peaasjalikult, kuigi ka neil on aja jooksul see muutunud, et näiteks ka noorte juht võib olla diakon. Ehk siis need inimesed, kes on teenimisametis, aga nad ei ole otseselt vaimulikud, nemad võivad olla ka diakonid. Üldiselt Soome kirikus on olnud see, kus diakon on eelkõige diakoonia töötegija, ehk siis see sama diakon, ehk siis abistaja, toetaja, aitaja ja üldjuhul siis nii-öelda sotsiaaltöö valdkonnas, olgu nad siis eakad, puuetega inimesed, mis iganes. Eestis on diakonil natuke teissugune roll. Meie loeme teda nii-öelda kolme astmise ordinatsiooni esimese astmena, kus sageli õpilane või inimene, kes on leinud teoloogiat õppima, on näiteks 3 aastat õppinud teoloogiat, pärast seda on tal võimalus minna pastoraalseminari ja taodelda endale diakoni ordinatsiooni. Ja meie kirikus tähendab diakon eelkõige siis nii-öelda vaimulike abilist erinevate teenistuste talituste läbi viimisele. Ehk siis olgu ta iseseisalt teenistuse pidamine, olgu ta siis ametitalituste läbi viimine, ehk siis kõik see, mis nii-öelda koguduse õpetaja annab talle ülesandeks, neid toimetusi ta teha saab. Diakon ei saa pühitseda armulauda, diakon ei laulata, tal on teisigi piiranguid, ta ei saa iseseisalt olla koguduse juht, aga ütleme, et eelkõige on diakon siis nii-öelda koguduse õpetaja abiline teenistuste talituste läbi viimisel, kui nii võiks öelda. Ja kes on siis teised vaimulikud? Et olen kuulnud, on läbi käinud mõiste koguduse õpetaja, praost, et kes nemad on? Noh, ütleme, et kui me võtame koguduse sellise lihtsa ülesehituse, siis koguduse tähenduses on eelkõige koguduse õpetaja on see, kes on koguduse nii-öelda vaimulik juht. Ja lisaks koguduse õpetajale võib olla koguduses ka veel abiõpetajaid. Nii nagu sinagi Joel oled piiskopliku toomkoguduse abiõpetaja ja õpetajaks on siis koguduse õpetaja on Arho Tuhkru, eks ole. Ja abiõpetajaid, noh, võib olla täpselt nii palju, kui kogudusel on vajadust ja võimalust neid ametisse võtta. Koguduse õpetajaid saab olla ametis ainult üks, ehk siis tema on see, kes on selle koguduse vaimulik juht. Ja siis on veel lisaks koguduse diakonid, eks ole, et kes siis ka on selles koguduses siis ametis. Nii et üldiselt võib olla koguduses siis on kindlasti koguduse õpetaja, siis on võivad olla abiõpetajad, võivad olla diakonid, nii et need on need vaimulikud, kes siis koguduses tegutsevad.
Traost on nüüd see amet, mis on seotud siis juba piirkonnaga, ehk siis näiteks Tallinna linnas on 12 kogudust, nendest kogudustest tegutsevad vaimulikud, vaat siis Tallinna praost selles kontekstis on siis see inimene, kes peaks noh, nii-öelda seda praostkonda kuidagi natukene juhtima, koguduste nõuandjaks olema, ligiolejaks olema, kogudustega ka teatud loomulikult probleeme lahendama, aga kindlasti ka esindusfunktsioonina Tallinna linnas, siis Tallinna praost nagu sellist esindusfunktsiooni ka kannab. Nii et ta võiks ütelda, et on siis koguduste esindaja, ehk siis koguduste vaimulik esindaja Tallinna linnas, kui ma ei tea, kas see nüüd päris korrektne on, aga noh, ütleme koha peal, kui sa nii küsid, siis võiks seda niimoodi natukene seletada. Väga hea. Me oleme kirikus, mis on eriline hoone, mis on rajatud selleks, et enne kõike pidada siin Jumala teenistusi ja ametitalitusi. Et kui püüda lühidalt mõne sõnaga ise loomustada, milline või millistele hetkedele võiks luterlikus Jumala teenistuses erilist tähelepanu pöörata? No, mina olen selles mõttes selline Jumala teenistuse friik, et minu käest on nagu seda küsimus selles mõttes halb küsida, et ma ei too ühtegi osa esile. Et minu meelest on kõik olulised, et ma ei taha kuidagi ühtegi eriliselt esile tuua. Teatud aja jooksul on kindlasti olnud, kus on keskendutud rohkem nagu sõnale ja ma näiteks ka siia Kaarli kirikusse 80. aastate lõpus tulles, siis võis väga selgelt kohata seda, et kui nii-öelda algas armule oli turg ja siis vahetult enem seda kogudus jagunes kaheks, tollel ajal oli veel see komme, et armulaua pühitsemise ajaks tuldi altari ette ja siis oligi nii, et üks osa inimesi tuldi altari ette ja teine osa sisuselt sama suur osa läks kirikuksest välja, sest jutlus oli läbi. Inimesed olid harjunud käima jutlusel. Ka eakamate inimeste puhul oli väga tavaline see, kus mitte ei öeldud, et me läheme Jumala teenistusele, vaid me läheme jutlusele. Ehk siis see sõnakesksus on olnud kindlasti luterlikus kirikus ääretult olulisel ja tähtsal kohal läbi aegade ja võib-olla armulaua sakramendi osa on jäänud natukene kõrvale ja isegi teatud kirikutes, kui vaadata, siis meie jälle ei ole hea näide, on see, et kui altarisse vaadata, siis sageli piibel on pandud keskele ja armulaua asjad on pandud kuskile külje peale. Kui armulauda pühitsema hakatakse, siis on ta külje peal, aga piibel on alati nagu keskel. Ja see kindlasti ka natukene selles mõttes seda mõttekäiku lahti mõtestab, et see sõna kesksus on olnud luterlikus kirikus ääretult olulisel kohal ja sakramentaalne pool võib olla mitte nii. Tänasel päeval kindlasti see enam nii ei ole, et armulaua sakramendi pühitsemist ja armulaua jagamist peetakse ikkagi, noh, ma tahan niimoodi loota ja uskuda samaväärseks, et oluline on nii sõna kui armulaud, aga mina hästi pean oluliseks veel ka pihiosa, ehk siis inimesed saaksid oma patusid tunnistada, ehk oleks see sama valmidus ka kõrval olijale kõva häälega öelda, et mina vaene patune inimene, mitte vaikselt omale nina alla pobisedes, vaid et just nimelt, et see, et me ühelt poolt oleme kogenud Jumala armu, aga teiselt poolt me vajame jätkuvalt ka seda meeldetuletust, et me oleme siiski patused inimesed ja me vajame seda armu jätkuvalt. Ja vot see nii-öelda osaduspool, mis koguduse keskel kirikus võiks nagu tekkida, on minu mõelest ääretult tähtis ja see tuleb seal pihi osas nagu esile. Väga oluliseks, nii nagu sai mainitud, tuleb pidada kõike, mis on seotud sõnaga, sõnalugemised, jutlus, usutunnistus, mis meid kristlased ju kõike ühendab ja jällegi väga tähtis osa on eestpalvetel ja palvel Jumala teenistuses, et ma olen jälginud ka meie videode või ütleme siis ülekannete järel vaatamist. Siis on hästi huvitav see, kuidas just nimelt Jumala teenistuse esimene pool on hästi vaadatav, kuni palve lõpuni ja siis kukub vaadatavus ära. See tähendab, et kui tuleb armulava sakramendi pühitsemine, kus inimene ju vahetult enam ise osa ei saa läbi ekraani, et siis ka inimesed nii-öelda teenistuselt selles mõttes lahkuvad, kes seda videost vaatavad. Et siis kõik need muud osad on ikkagi väga olulised olnud ja kirikus siis see sakramendi pool. Nii et mina rõhutaksin, et ei ole ühtegi
ühtegi noh, nii-öelda osa, mis on tähtsam või väiksema kaaluga, vaid nad kõik on olulised ja nii nagu ma hästi tihti olen ka öelnud, et ükski jumalateenistus ei saa tegelikult minna valesti, et mõnikord inimesed armastavad öelda, et kas see teenistus oli hea või kas jutlus oli hea või mis tunde ma teenistusel sain, siis mulle tegelikult see ei meeldi. Ja miks ta mulle ei meeldi on see, et isegi siis, kui vaimulik ajab väga rumalat juttu jutluses, nii öelda, siis kõik need muud asjad ei sõltu enam vaimulikust, vaid sõltu eelkõige kirikupingis olijast, ehk siis tema osalusest ja tema panusest ja nii edasi. Ja nüüd veel viimane küsimus, et millised on need kaks sakramenti, mis on luterlikus kirikus tuntud ja kasutusel ja miks teinekord räägitakse ka kolmandast sakramentist? No, need sakramendid, millest kindlasti räägitakse, et on sakramendid, on siis need talitused, mida me nimetame ristimiseks ja jumalateenistusel siis armulaud pühitsemiseks, ehk siis ristimine ja armulaud. Ja kolmas on siis piht, mille puhul noh, võiks ütelda, et kas mis hetkel ta on sakrament või mis hetkel ta ei ole sakrament, et seda me noh, nagu noh, ütleme niimoodi, et Luther ka lõpuni siin noh, ütleme, et tema teostes on vastuolusid, kus ta ühelt poolt peab seda väga oluliseks, tõub selle sakramendine esine, teiselt poolt jälle nagu ei ole see nii tähtis. Ja selleks on siis piht või siis tegelikult peaks ütlema meeleparandus sakrament, ehk siis see, et inimene tõesti meelt parandab ja sellega siis nii-öelda tahab meelt parandada, läheb vaimuliku juurde, läheb pihile ja talle kuulutatakse armu. Ja see küsimus, miks ta võib-olla on pigem tekinud, ongi see sama mõnes mõttes meil liturgiast tulenev, aga mõnes mõttes võib-olla ka sellest õpetuslikust arusaamast, et just nimelt millist rolli kannab see jätkuv meeleparandus ja see pihi osa meie igapäeva elus. Ja sellepärast võiks ütelda, et ka tänases, noh, ma arvan, et meil Eestimaal ka vaimulikud õpetavad kahte moodi, et ühed ütlevad, et meil on kaks, no kolm sakramenti ja siis ütlevad, ei, mingit kolme, on kaks, eks ole. Et sealt see erisus nagu sisse tuleb, aga ristimise armulau üle ei vaielda, aga siis jah, see, et kuidas siis keegi seda meeleparandus sakramenti, ehk siis pihti nagu püüab siis mõtestada ja millist kaaludel anda, siis vastavalt sellele ta nendaga toimib. Aitäh, õpetaja Jaak Aus, aega leidmast ja meie küsimustele siin täna vastamast.